Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kato Nabi, pertama naik kuda, lari kencang, kedua memanah, ketiga berenang di air deras. Kalau berenang dalam kolam renang, banyak urang pandai tu. Pi aia, batang aia gadang, sudah ujan, abah manyubarang ka subalah. Jambatan ndak ado. A tigo tu olahraga satau ambo dalam hadisnyo. A nan baburu ko di ma dapek di urang awak, bah? Sabab olahraga lo namonyo kini Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. A kiro lah apak nan paburu, di ma hadisnyo dapek, dapek? Jawablah, jan aniang teh. Iyo nama nan paburu. Urang Batak, saya heran, Pak, urang Batak. Kami urang Batak, di kami anjiang ko halal di agamo kami. Tapi kami ndak ado mamaluak anjiang di ateh oto doh, ceh. Baitu anjiang ko kami bali, kami elo, kami dabiah, kami gulai, ceh. Urang Islam di Minangkabau ko, nyo paluak anjiang, padahal nyo tahu anjiang ko najis. Heran urang Batak, Pak. Jadi, apak nan paburu baranti salah tadi. Tabao buru awak. Iya kan? Ado di Indaruang dulu, urang ka pai ka ladang padi, ndak dapek-dapek oto. Batanyo nyo, "Bang, kok ndak ado oto lalu?" "Jalan longsor di ateh, Pak, ndak ka ado lalu oto ka Solok doh," jar. Atu lalu plat merah. Di-stop-nyo dek urang. "Apak ka pai kama?" "Ka ladang padi." "Oto ko kama, Pak?" "Yo ka ladang padi lo," kecek urang tu. "Alih buliah numpang, Pak?" "Ko ciek buliah," cek. Lah manjongoh apak tu ka dalam oto tu, suruiknyo ka lakang liak. "Bang, ko suruik, Pak?" "Anjiang saisi no," cek. Padahal ado urang di dalam, Pak. Ciek-ciek urang tu mamaluak anjiang. Ndak jadi apak tu amuah naiak doh. Jadi, Ibu Aisyah naiak kudo tu, ibu ado mancaliak reklame rokok Marlboro di TV? Anu namonyo tu, jumplitan. Ah, tibo lah di ateh pungguang kudo. Jalan, baliau pakai cadar, tatutuik wajah. Tapi iman urang Islam diuji, Pak, parak siang tu. Nan mancaliak Ibu Aisyah ko turun kudo, ketua kaum munafik, tokoh masyarakat, pi munafik. Orang Islam tapi munafik. Sia namonyo? Abdullah bin Ubay. Nyo buek sakali acara dek Abdullah. Yo malang nan Nabi babini mudo. Icari no nan samo gadang jo no kawan. Ko pulang tangah malam, urang pai parang, nyo pai pacaran. Ha. Nan mangecek ko tokoh masyarakat. Gak duo urang sajo jadi urang jadi. Urang duo urang tu ko ilaporan lo ka kawan no. Deh, Ibu Aisyah istri Nabi bapacaran jo si Safwan, pulang pagi di ma ko lah lalok. Ah, tu lah tambah-tambah bumbunyo leh. Bu, jadi kalau ado berita redam sadih, tahan gigi ibu tu, jan mangecek ka urang. Alun tantu berita tu benar. Akhirnyo Ibu Aisyah ko malu, Pak, dek lah panuah gunjiang dalam kampuang tu, nyo bakuruang se dalam biliak. Rasul, Pak, Rasul aniang sajo. Tapi dapek jo aka dek Rasul ko, duduak sapamatang, tagak sapamatang, duduak saamparan, pai liau ka Umar bin Khattab. Baa mangko ndak ka Abu Bakar? Abu Bakar ko ayah Aisyah. Baa lo ko ngecek mode itu tu? Apainyo ka Umar, "Mar, ya Rasulullah, kamu dengar ndak berita isu tentang istri saya dengan Safwan?" "Lai, Rasulullah." "Bagaimana pendapat engkau?" "No comment," kecek Umar. "Ambo ndak nabi doh, ya Rasulullah, engkau nan nabi." Ambo yakin Allah akan memberitahu engkau dengan turunnya ayat, andaikan berita itu benar atau salah." "Ya Rasul, kita sabar saja menunggu." Ah, pertanyaan ciek lai, baa mangko Nabi batanyo ka Umar nan tadi, Pak? Kok manih ndak dilulua surang doh, kok paik ndak diluahan surang. Awak ado bakawan, musyawarah jo kawan ko, supayo dapek aka. Tapi Umar ko urang elok, Pak. Kalau dapek kawan urang buruak, Pak, jadi tukang sate nyo saat itu. "Iyo tu mah Rasulullah, engkau kan lah gaek, bini engkau ko mudo. Anyo cari nan samo gadang jo inyo, ceh. Tingga sajolah, cari bini nan lain, ceh." Itu tukang sate, Pak, namonyo tu. Mangipeh supayo api ko iduik. Banyak padusi nan basanggua nan lain, mangacik tu sajo. Lah nyo kianati awak tu mah. Ha. Ya kan? Tapi Umar ndak baitu dinyo. Itu yang teman. Itu yang sahabat. Ndak nyo gili awak sarupo madu cingkariak tu. Ibu samaso ketek ado ndak madu cingkariak dalam kaleng susu? Ha, digili tu. Jo rumpuik, ilompek no kawan no. Tu karajo den maso kecil. Madu cingkariak. Nah. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, ndak lamo sudah tu turun surek Nur ko. Masuak Nabi ka dalam biliak sakali. Aisyah, Humairah. Jadi Nabi panggil istrinya Humairah. Ibu Aisyah tu rancak, pipinyo kuniang kamerah-merahan. Ndak ado urang di Ladang Laweh ko sarancak itu doh. Jadi Nabi manggil kalau induak ambo, ka ayah ambo, bie ambo. Ndak ado batuan gitu, ndak ado bauda. Kalau lah masak nasi, "Oi, makan lai," cek. Itu se liau ka uda liau tu, "Oi," cek. Tapi anak sampai sambilan. Urang kini, iya kan, baru nikah, apa pi mami. Nikah pai lo ka Makkah tu sambia umrah. 4 bulan baliak sinan carai. Ya kan? Kalau pai baralek, induak ambo jo ayah ambo tu, Bu, mamanuahi undangan urang, apak lah tibo dakek rumah tu, ah, bia siko tu. Bia, samo lah bajalan jo apak den. Malu den. Urang kini batunangan baru lah paluak di ateh oto. Ndak ado malu batunangan, alun nikah tu doh lai. Ya kan? Alun nikah. Bia. Bajalanlah samo jo apak den tu, indak. Malu den. Dikecek ndak katuju di bia ko, anaknyo saleh. Rupo dakek awak tu nyo ndak amuah mampacaliak tu. Kalau inyo baduo sajo, apa-apa. Ndak bapatontonan ka urang awak bahagia tu. Urang kini kan cako itu. Ari Akaik tu babali baju papa mama untuak pai baralek. Nan saroman tu mah. Turun dari oto malakik ka tenda bapacik bau bini tu. Padahal di rumah cakak tu mah. Pailah Nabi jo Umar bin Khattab ka rumah Abdullah bin Ubay. "Aisyah, namamu sudah diperbaiki oleh Allah. Kamu ndak bersalah. Ini hanya," baru sanang hati Ibu Aisyah. Pai Nabi ka rumah Abdullah bin Ubay jo Umar bin Khattab. "Saba yo Umar." Yo, Umar ko kan bagak. "Saba, kito tabayun lu." Tabayun tu bahaso kininyo klarifikasi. Bahaso Al-Qurannyo tabayun. "Assalamualaikum." Abdullah bin Ubay tu kan urang Islam, Pak. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Naik ya Rasulullah." Tibo rumah, langsuang nyo buek kopi ginseng. Ya kan? Jus pokat. Ndak ado, ndak tajadi apo-apo rasonyo dah. "Kami sabanta nyo, Abdullah. Ambo mau tanyo ka engkau." Tabayun. "Benarkah engkau melihat istri saya dengan Safwan?" "Iyo, Rasulullah, parak siang baru pulang." Iya, bapacarannyo urang parang. Iya kan? Kato Nabi, sabanta ko ayat turun, surek Nur. Kato Allah, "Kalau engkau mancaliak, ado ndak saksi ampek urang?" "Kalau saksi, yo ndak ado, Rasulullah, ambo sorang sajo mancaliaknyo." "Ah, kalau ndak ado saksi, barani ndak engkau basumpah jo namo Allah?" Mandanga ka basumpah jo namo Allah tu, lansuang muko Abdullah bin Ubay ko bantuak baju putiah ko. Pucek. "Ambo minta izin ka lakang, anta Rasulullah," cek. Ka lakang kok ka WC kecek, Pak. Kironyo maambiak kudo ka dalam kandangnyo, tintiang salari lai. Ya kan? Bia den kaja yo kecek Umar, diputa kapalo tu madok ka lakang muko tu lai. Jan, jan. Jan, kato Nabi, saba salah awak. Allah lah mambela kito. Itulah urang munafiak ko. Lempar batu, sembunyi tangan. Kalau di Minang, ah, ciri-cirinyo, Bu. Di nagari awak ko, urang munafiak tiang dalam lipatan. Mamanciang dalam balango, ndak ka batang aia jo ka tabeknyo manciang tu. Samba nan lah masak dalam balango tu. Tunjuak luruih haram, kok baraia raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Tu tibarau tu. Ndak baraia kalau dikilang. Samaso kaciak sabantuak jaguang, di silau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo. Aji iyo, sambayang iyo, korupsi iyo. Ha, tu. Ati-ati salah awak jo urang munafiak. Urang munafiak ko manggaduah jalannyo pemilu. Tu karajonyo. Baa urang ko nak baantuak-antuak. Ah, tu karajo urang munafiak. Urang jantan se munafiak tu, Ustaz? Indak. Urang padusi ado jo, urang Padang Laweh ko ado mah. Ya kan? Mudah-mudahan indak, ya. Bab itu, babayo jadi urang munafiak tu. Fid darkil asfali minan nar. Kalau masuak narako nanti, nan di bawah sakalinyo dilatakkan dek Allah. Itulah urang munafiak nasibnyo. Kalau dia tidak taubat malakik mati. Itulah Allah ko, Bu. Asa karajo awak, doso awak salain dari syirik, gadang doso tu. Kalau amuah awak batobat, diampunkan. Jadi, akhirnya fitnah tu manjadikan Abdullah bin Ubay stres. Setelah turun ayat tu, ndak picayo urang jo omongannyo lai. Iya kan? Abdullah bin Ubay ko mambuek carito macam. Sabab Allah nan mambela. Ya kan? Direhabilitasinyo namo isteri Nabi itu dek Allah dengan turunnyo surah An-Nur ayat 12 jo 13. Nah, jadi Abdullah bin Ubay malu sorang. Nah, jangan kita melakukan hal yang seperti ini menghadapi pesta besar alek Demokrat. Nan ka kito piliah banyak ko mah, Pak? Ya kan? Anggota DPRD Agam, kalau siko. Anggota DPRD Sumatera Barat. Anggota DPR RI, anggota DPD, di Amerika namonyo senator. Di awak DPD, Dewan Perwakilan Daerah. Sudah tu mamiliah presiden jo wakil presiden. Bermainlah kita dengan cantik. Karena apa? Permainan itu akan berakhir. Berakhirnya kapan? Keluar roh dari badan. Urang lah tapiliah, Pak, itu banyak kaum muslimin dalam, alun abih tugasnyo lai, nyo maningga. Di Sumatera Barat ko, Pak, duo bupati sabalun abih tugas maningga. Ciek Bupati Pasaman Barat, Pak Sahiran namonyo. Ambo kalau di Pak Sahiran tu, sia diimbau ngaji, Pak? Ustaz Bukak Cabang tu lah, cek. Jadi ambo gala ambo di Pak Sahiran tu Ustaz Bukak Cabang. Kutiko nyo manang jadi bupati, nyo imbau ambo mangaji syukuran di rumah dinas. Jadi kecek ambo ka inyo, "Pak, biasonyo urang dapek jabatan baliak ko bininyo batambah lo. Apak jan ditambah lo bini ndak, ciek ko se lah," kecek ambo. "Jan bukak cabang lo," cek ambo. Ni banyak jo pejabat, Pak. Nyo bini di Padang, dinas ka Jakarta, nyo bukak cabang sinan. Tapi gala tu ka ambo lakeknyo. Ndak ka baliau doh. Nyo memang ndak ado bukak cabang. Bulan nan katibo ado wirid lo mah, Pak. Sia kito imbau? Ah, Ustaz, imbau se Ustaz Bukak Cabang tu liak, cek. Ha. Kalau di Duri kini, Pak, ndak ado urang manyabuik Ustaz Ristawardi doh, Pak. Sia ngaji? Ustaz Karambia tu, cek. Sabab nan mulai viral tu dulu curito Karambia tu. Padahal itu ndak karangan ambo gitu, Pak. Maso ambo ketek, nan acok mangaji ka Musajik Darul Ihsan Baso tu, Buya Jamaris Aziz dari Batusangka. Ambo dibawo dek ayah ambo ka surau. Tapi ambo maso ketek tu, Pak, ndak ado lalok mandanga kaji, ndak ado maota, walaupun umua ambo ketek baru, mau baitu tadi. Abuya Jamaris Aziz lah nan mancuritoan nasib karambia tu. Takana di ambo, ambo lah gaek ko, Pak. Artinyo, tunggu jo lalok jo mandanga kaji, percuma datang. Ah, ni kaji ustaz tadi ndak takana lai, sabab lah lalok. Ambo baitu sajo dulu, ketek ambo tu. Lai dapek dek ibuk carito karambia tu? Kalau awak difitnah urang, Pak, saba. Jan dibalehan. Sabanyo, kalau dapek tu maniru Nabi. Ndak tatiru di kami Nabi doh, Ustaz. Nabi tu luar biasa. Ah, tiru se karambia. Karambia tu, Bu, inyo lasah lusuah, pi namo ndak dapek. Kok lai ka dapek namo sakali-sakali, kok diserak urang ka ondeh-ondeh. Atau kalamai gegek nan dari sagu tu. Tapi asa masuak gulai namonyo ilang. Partamo karambia tu kan arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko pancetak kue bainai. Arai kalau lai tagok, dapek pancetak kue bainai. Kalau ndak tagok, dapek jadi mumbang. Dapek jadi mumbang, alun tantu jadi karambia. Tibo tupai jatuah ketek badan. Ndak jadi jadi karambia lai tu doh. Nan jadi karambia ko kutiko masak awak diambiak urang, kutiko mudo diambiak urang juo. Urang maambiak karambia, Pak, sampai ari kini ndak ado nan bataratik doh. Batangnyo panjek, palapahnyo ka duduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geleang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Mujua karambia ko lai pakai sabuik. Kok indak tu sakik tampuruang no. Balambin tibo di bawah, ndak ado diturunan urang jo tali, ndak ado urang punyo raso kasihan, tapi nyo saba tu. Tu dikaluaan urang dari luluak gaca, nyo jatuah ka dalam sawah. Dibasuah urang saketek. Kecek karambia ko kok lai ka sanang. Ikubak no sabuik ko sabalik jo basi runciang tu nah. Tingga tampuruang sajo. Lah kadinginan karambia ko. Lai dilarian ka ateh rumah. Nan kecek karambia ko kok ka disimpan dalam kulkas. Kiro ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan dinantian. Balah duo badan. Lai ado nan maadu ah? Ndak ado doh, aniang sajo. Saba sajo. Itulah tasanda kukuran di balakang dapua. Kalau pangua biaso ndak baa doh. Pangua biaso ka mangko ah. Ha. Bisa jo awak zikir sadang bangua tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tapi kalau garejo nan jo listrik kini tu, baa ka zikir tu? Nyo kancang putarannyo. Adi garejo urang jo motor listrik. Sampai tatampuruang ndak nyo antian. Lai ado karambia tu madu ah. Ampun, Pak, ampun, Pak. Lai ado? Indak. No aniang-niang. Iya kan? Dek lai ka sanang dek lai, weh. Tapi den tatap saba, ko a nan ka tajadi lah. Kiro no yo ndak dapek sanang. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik, nyo rameh di urang jo aia manggalagak. Tingga santan saleh. Nan sampureh no ko ibungkuih urang jo kain buruak, pambarasiah lantai papan di urang. Iluma-lumaan urang ka sinan. Marasai jo. Nan santan labiah marasai lai. Dijarangan urang di kuali, digarangan urang api di bawah. Iya kan? Lah manggalagak-galagak, dimasuakan urang lado, bacampua lo jo lado kutu. Turih saik urang, sipadeh, kunik, langko, daun salam, daun ruku-ruku, tambah no kalau di Padang. Asam kan? Baralah ka padiah no. Aia manggalagak, dimasuakan urang lado, ndak anguih-anguih. Pino saba lah, ndak ado mangadu. Saba tu. Eh, lah babaun kanai bumbu tu, ha? Harum. Ha, dimasuakan urang ikan lai. Masuakan urang ayam. Lah masak beko, batanyo urang sabalah, "A babuek ni, gulai ayam?" Lai ado urang manyabuik gulai karambia. Nan karambia ko lah ilang miang namo no, nan marasai ano. Kalau ndak sato karambia lai gulai jo kalio namo no. Indak, asam padeh. Ndak sato karambia asam padeh. Ah, itu nan viral partamo tu. Ya kan? Ah, jadi ambo namo di urang Duri Ustaz Karambia. Ka ambo lakeknyo nan ambo sabuik tu. Atu ambo mancurito ka Pindiang di Jakarta. Ah, di Jakarta, Tanah Babang tu. Ah, bulan Oktober Ustaz Mansari kamari mah, cek. Nama Ustaz ka Pindiang tu, cek. Kalau iduik ambo, Pak, bulan Oktober ambo diundang lo dek urang Minang ka Jakarta baliak. Lah tigo kali wek kan mah, lah ampek lo lai. Kalau pai bisuak limo. Jadi kala tu ka ambo dilakek urang, Ustaz Karambia, Ustaz Kapindiang, Ustaz buka cabang. Itu. Tapi ndak baa, ambo memang lah bagala jo sajak ketek. Itu ibu gala ambo maso ketek. Buyuang sabalah, ndak tungkek ameh tu urang mambuek-buek tu mah. Iya kan? Bangko buyuang sabalah, caliak dek ibu. Caliak lo nan sabalah kini ha. Ma nan gadang? Gadang nan suok kan? Ndak sakadar daunnyo sajo tu doh. Lubang talingo tu kaciak, pandangaran kurang. Nan kida ko, ndak amuah ambo manjawek telepon itu doh. Kamari ya. Kurang pandangaran. Ah, jadi di kampuang dulu kawan-kawan ambo maimbau buyuang sabalah. Ah, jadi ibu-ibu kok basobok ambo di jalan, "Ustaz buyuang sabalah," ndak bagai dek ambo. Tungkek ameh tu ndak bana tu doh, Pak. Ya kan? Kalau iyo ado datuak batungkek ameh, tu sapanjang ko tungkek tu, ah. Lai mungkin duo ameh. Patah sajo. Saindak-indaknyo 2,5 kilo atau 3, alai ka aman datuak tu ka bajalan? Eh, indak. Sadang cucu ambo se, Pak, kelas 5 tu, jalan kincia-kincianyo. Entan, cek. Ndak pantas ini gelar Antan Datuak Batungkek Ameh ni. Dirampas orang ini, cek. Sia gala Antan nan rancak nak? Datuak Batungkek Kayu, cek. Ah, dia ndak, cek. Jadi buyuang sabalah salembau lah mah. Ndak usah Datuak Tungkek Ameh lah. Buyuang sabalah. Nah. Benarkah fitnah itu bisa pergi ke tukang fitnah? Nah, kito caliak Al-Quran ciek lai deh. Lai ndak layuah nah ibu basimpuah. Kalau layuah maunjua lah. Nan tak buliah manyonggeng. Maunjua lah. Nabi Yusuf barasian. Icurito no rasian ka apak no. A janau. Wa qala Yusufu li abihi, "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo maliek dalam mimpi, Yah, 11 bintang, ciek bulan, matoari, sujuik ka ambo. A nan kiro-kiro tu, Yah? Jawek ayahnyo, iya kan? "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Jan curito rasia ko ka dunsanak ang nan 11 tu, ndak? Bab itu, baiko mereka akan melakukan tipu daya untuk menjahatimu. Anak Nabi Yakub tu, Bu. Anggota urang calon-calon DPR kini ko, lai ado nan anak Nabi? Ndak ado, ndak. Urang biaso sajo apaknyo. Atu anak Nabi. Jan ang curitoan ndak, ba mangko jan dicuritoan, Yah. Mimpi ang tu, ambo kan mukjizat ambo diagiah Allah. Manakwilkan mimpi salah satunyo ambo pandai. Ha. Jadi mimpi ang tu isinyo, nanti waang ka jadi rasul dan jadi rajo. Kakak-kakak ang ko nanti ka mambari hormat ka waang, tapi inyo ndak kenal jo waang lai karano lamo tapisah. Tapi jan dicurito ndak, bingiknyo ka ang beko. Tu anak Nabi tu mah, Bu, ah. Ndak urang lain. Kiro no tahu jo uda-uda no ko, kecek no ayah no sasek. Padahal ayah no ko Nabi. Ko ayah awak ko sasek. Maso nan kaciak ka jadi rajo jo ka jadi rasul, nan gadang lah dahulu. Bajanjang naiak, batanggo turun. Ayah awak ko ndak batua ko doh. Nan kecek nan sorang, kito bunuah si Yusuf ko. Ndak ado lawan awak lai. Ha. Cubo bayangkan, Pak. Iya kan? Kakak ka mambunuah, ha? Adiak. Iya kan? Nan kecek nan sorang jaleh kejam bana awak. Jadi banga, dimasuak se ka sumua. Kito bae jo tangan duo kali sorang tu, atau dibanam ka dalam sumua lah, cik. Nah, kalau 11 urang manangani duo kali sorang, bara kali Yusuf kanai tangan? 22 kali. Atau kabek no jo tali lai. Dimasuak no ka masuak sumua. Saat itu Allah mangecek ka Yusuf. Padahal umua Yusuf 10 tahun baru tu. Apo kecek Allah? Jangan cemas, Yusuf. Wa auhayna latu'abbi'annahum. Saya sampaikan kepadamu, kamu ndak akan mati dalam sumua tu. Engkau ndak tabanam doh. Nanti ka kalua baliak. Ndak ka lamo doh. Ah, sudah tu engkau dibawo dek urang. Sudah tu engkau sampai ka istana rajo. Nanti engkau jadi rajo. Nah, tu kan ndak cameh Nabi Yusuf tu. Kaum muslimin, pulang urang ko lai. Sudah adiaknyo ko masuak sumua, pulang nyo manangih. Ah, katonyo ka ayahnyo, "Qalu ya abana, idza zahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda mata'ina, fa akalahu zi'bu wa ma anta bimu'minina lana walau kunna sadiqin." Ayah, iyo jo kecek ayah. Ayah kan ndak maizinan inyo dibawo tadi tu. Kami kareh jo mambawo. Kini adiak kami iyolah dimakan serigala, ko bajunyo badarah-darah, Yah. Padahal itu darah palsu. Ya kan? Itu keceknyo ka ayahnyo. Ndak ka dipersoalkan lai doh. Kok dipersoalannyo lah tajadi, kecek Nabi Yakub. Kini den saba sajo lai. Sabar yang paling baik. Sebenarnya Nabi Yusuf tu tahu, Bu. Karano nyo nabi, itu diagiah tahu dek Allah. Ha. Tahunyo basuo kakak uda-udanyo ko maniayo adiaknyo. Tapi dia sudah berserah diri ke Allah. Ah, lalu urang pai manggalehnyo ka putusan aia. Nampak dinyo sumua. Ado lo tali pangabek embe ka bawah. Ya kan? Ah, diturunlah embe jo tali tadi ka bawah. Urang ko maelo ka ateh, Yusuf bapacik ka tali ko. Iya kan? Tu barek. Tibo di ateh, kecek urang ko, "Ya busyra hazal gulam." Anak sia nan sarancak ko. Baa ko sambok-sambok muko nak, ambo ditangani dek ayah ambo, eh, dek kakak-kakak ambo. Tu kini baa, ka baantaan pulang, jan. Baiko nyo bunuah ambo lai. Jadi kama, apak ka pai kama, ambo ka pai manggaleh ka Kairo, bao se lah ambo, apak jua ambo di pasa budak baiko. Dimasuakan urang ka dalam karuang, diagiah urang balubang dakek iduangnyo, supayo bisa nyo mangok. Iya kan? Sarupo itu tu nampak di uda-udanyo tadi. "Eh, itu idiak kami, kama ka bao tu," je. "Kalau ka dibao buliah paja tu, indak jo paguno di kami tu doh," je. "Tapi bali lu," je. Nyo jua lo adiaknyo ko. Tapaso dibali dek urang. Itu kejamnyo. Itu urang sabapak. Iya kan? Apo lai urang-urang nan ka maju ko, ndak ado nan sabapak ko. Seluruh Indonesia. Lah biasonyo garajai manggarajaian. Di ambo nan ambo sampaian, karano kito urang Islam, jan terlibat awak itu lai, ndak ka barakaik doh. Tibo di pasa Kairo tu, barabuik urang mambali dek Yusuf ko ganteng. Iya kan? Nan mambali urang nan paliang tinggi agonyo, nan paliang maha, samo jo malelang kue. Akhirnyo nan banyak pitih tu menteri. Ndak ado urang talok maikik inyo mago lai. Inyo lah nan dapek mambali. Tibo di rumahnyo sampaian ka istrinyo, "Akrimi maswahu ayyanfa'ana au nattakhidhahu walada." Tarimolah anak ko jadi anak angkek awak, diak, kito ndak baranak. Mudah-mudahan bamanfaat nyo untuak kaluarga awak. Sajak tu lah di istana rajo, di istana menteri, Yusuf tingga. Jadi, untuak mandapekkan hasil nan baiak, ado urang ko jatuah bangun kanai musibah lo. Samo jo awak takantuak, jolongnyo mato bapiciang, sudah tu maangguak-angguak, sudah tu mailia aia salero siko. Ndak bitu? Ha, itu. Ha. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, tapi nan jadi problema, bini rajo tu 4 tahun tuonyo dari Yusuf. Kutiko Yusuf lah baumua 20 tahun, lah 10 tahun nyo sinan, bara bini rajo tu bini? 24 tahun. Ya kan? Yusuf umua 20. Yusuf gagah. Bini rajo tu cantik bukan kepalang. Barubahlah sayang Yusuf, sayang ibu ko ka Yusuf, ndak sayang ka anak angkek lai doh. Sayang ka lawan jenis. Lai tabayang dek ibu kutiko ibu pacaran dulu? Sayang ka pacar awak tu sarawanyo se tasangkuik di paku lah sanang ati. Ndak basoboknyo doh. Ha, tu sarawanyo. Ambo iyo bitu dulu, nampak kain panjangnyo tajamua di kain, di bungo seribu daun. Ha, iya kan? Nyo ndak ado sakik tu doh. Alah sanangnyo ati awak. Dulu urang kan bakain panjang, kini urang basarawa kotok se ilia mudiak. Iya kan? Ha, tu. Nyo nyatoan cintonyo dek Ibu Zulekha ko ka Yusuf. Kalau dalam Quran curitonyo, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Baco di rumah ko dih. Itu curito Quran, ndak curito ambo doh. Sungguh Ibu Zulekha tu dalam cintonyo ka Yusuf. A nan ditanyo urang, Yusuf baa? Yusuf tu urang atau malaikat? Urang. A Yusuf baa ka ibu tu? Ibu tu sangat lo cantiknyo. Baa Yusuf? Wa hamma biha. Babaleh cinto tu, Bu. Yusuf yo kanai ati lo ka mandeh angkeknyo ko. Dek rancak. A bapantunlah Ibu Zulekha ko ka Yusuf. Urang dulu kan bapantun-pantun kalau kanai ati tu. Ya kan, kalau urang kini itu sajo. Psh. Ha, tu nyo gaduah-gaduah sudah tu. A nan kato Ibu Zulekha ko bapantun, lai dapek di Ibu pantunnyo? Di den ndak lah dapek doh. Nyo bahaso Mesir, iya kan? Ah, kito pindahan se ka bahaso Ladang Laweh. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai salamo no. Pantun tu ndak tapek-tapek tu doh, tapi kan ngarati ndak Ibu mukasuik? Aden ko ameh lancuang, waang intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin, untuak dipakai. Kan dalam aratinyo tu. Iya kan? Ah, rupo Yusuf ko dek kanai ati lo, ibaleh lo pantun ko jo bahaso Mesir, ndak lo dapek di den. Ah, kito pindahan se ka bahaso awak. Badantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanai lah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah baragak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di bulan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Ambo co itu lo ka Ibu, Bu. Hatiku dalam hatimu. Ya kan? Itu ah. Ha. Nyo nan bedo awak jatuah cinta ko itu ah. Ya kan? Ah, sekarang, terjadikah perselingkuhan? Urang tu baduo di rumah, perzinaan? Tidak. Yusuf ini calon rasul. Walaula burhana, sekiranya dia tidak melihat kebesaran Allah, Yusuf itu akan terlanjur berzina dengan wanita tadi. Tapi diingekan Allah nyo mundur. Ibaenyo bapantun baliak ka ibu tu, sabalum bapantun baitu katonyo, "Bu, kalau ibu balah dado ambo ko jo pisau, ah, baa parasaan ibu ka ambo, ambo co itu lo ka ibu. Ndak batapuak sabalah tangan ibu doh, Bu. Tapi ibu basuami, ambo ndak amuah jadi kuciang aia doh, Bu, manggaduah bini urang." Nikah jo mandeh angkek buliah kalau suaminyo lah mati, ibu lah sampai idah. Kini status ibu istri orang. Buruak cando dipandang urang. Ya kan? Kini saba salah awak lu, Bu, hanyo bae lo pantun di Yusuf je lai. Pantunnyo ndak lo dapek di den. Dipindahan se ka bahaso awak. Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Pabilo lauik ka kariang ko, Suih, nan kecek. Waang pandie malaki den ndak di rumah doh, cek. Kok Yusuf nan kini lah nyo sanduak gulai abuih ko. Ya kan? Ha. Tapi dek Yusuf ko calon rasul. Larinyo ka pintu. Mancaliak ibu ko lah dikendalikan setan kan. Rupo ibu Zulekha ko mantan pelari cepat. Dapek dinyo baju Yusuf ko di pungguang. Tangguak Yusuf, baju tu cabiak, ah, laki no tibo di pintu. Rupo apak ko lah badatak jo atinyo, cuma atinyo lapang. Galak sajo nyo. Ha, bakaja-kaja kali ka pintu, meledak kompor je. Nan meledak agak. Ya kan? Ati. Adek niaik no ndak kasampaian. Kan ndak sampai niaik tu doh. Itu ipitanah no Yusuf ko ka laki no. Ma jaza'u bi ahlika su. Apo balasan nan ka uda agiahan ka anak angkek awak nan bakianaik ko? Uda jan pai jauah-jauah dah, tiok ari den digaduah no si Usui ko. Sabanta ko ndak tibo uda perkosa no den lai. Kan babaliak-baliakan carito tu dah. Ya kan? Untuang sajo menteri tu menteri nan elok. Tambah lo kesaksian anak ketek dalam buaian. Mangecek anak ketek dalam buaian. Ah, kato anak ketek tu, "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Kalau baju Yusuf robek di dada, fakazabat, bararti Yusuf nan panduto, nan salah. Ibu, istri apak nan bana. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, kalau baju Yusuf cabiak di balakang, fakazabat, istri tuan nan pambohong, Yusuf yang benar. Cubo tuan caliak di ma baju Yusuf cabiak. Manteri ko lah tahu sajak cako baju Yusuf cabiak di balakang, di pungguang. Ah, katonyo, ah, ini manteri ko tandonyo urang elok. Ah, katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Minta ampunlah dari dosa engkau. "Innaki kunti minal khatiin." Bangko itu bahasonyo, Bu. Ba mangko ndak innaka kunta. Ba mangko innaki kunti. No padusi. Ah, itu gunono anak sekolah di pesantren. Ndak ado di SMP pelajaran itu. Manangih awak mancari pelajaran itu, SMP ndak ado. Capeklah minta ampun, dek engkau bersalah. Tapi Yusuf manunjuak kutiko tu, Pak. Pak, jan ibu se apak salahan, aden salah lo. Kalau ndak den tarimo cinto ibu ko, ndak ciko jadi no kado, Pak. Jadi supayo aman kini, jan batamu jo den jo ibu ko lai, dek apak acok kalua, ah, masuak se den ka pinjaro je. Jadi Yusuf ko nan mintak masuak pinjaro. Aman tu. Kecek rajo ko lah, kito simpan rahasio ko yo. Malu negara, malu karajaan. Awak kan barampek sakonyo jo. Ambo, bini ambo, Yusuf. Tu anak ketek ko ah. Jan dikecek-kecekan di lua ndak. Isu nan model ko ko redam. Kironyo ado induak-induak di baliak pintu tu. Induak-induak ko kalau ado curito, kan ndak tahan no ndak mangecek ka nan lain. "Eh, Kak, siko lah ado curito je." Ha. Tapi itu di Mesir, ndak di Ladang Laweh doh. Ah, tersebarlah berita iko seluruh kota Kairo. Malu lo ibu Zulekha ko. Kalau berita lah tersebar, tu lah batambah bumbu no. Ah, kecek Zulekha ko, "Dah, 18 urang, urang nan mampitanah den dah. Kajadiannyo ndak sarupo itu doh. Uda tangkok e urang ko yo, masuak ka pinjaro samo jo si Yusuf tu." Kekerasan ndak rancak dibaleh jo kekerasan, nyo lah talanjur. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Kito baleh se karajo urang nan buruak ko jo nan elok. Bacaro mambaleh no dah. Ako pitih suruah pambantu awak mambuek samba lamak-lamak. Lamak dari makan Simpang Raya ndak no. Nah, iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, ibu ek no samba lamak di Buk Zulekha ko. Falamma sami'at bimakrihinna. Setelah dia mendengar berita-berita yang miring, dia balas dengan kebaikan. Nyo undanglah ibu-ibu ko pulang makan. Ibu-ibu ko yo kurang lo parasaan. Lah jaleh awak sudah mampangunjiang urang, pai lo lantak ka sinan sungkah. Sungkah namonyo bahaso lamonyo. Kiro no makanan ko padeh, lamak iyo, tapi, Bu, lai ado buah-buahan, Bu? Lai, kecek Zulekha. Supayo capek mambukak buah-buahan tu, nyo agiah lo pisau ciek sorang. Minhunna sikkin. Jadi, ibu tu ndak baganti-ganti tu, papakai pisau ciek sorang. Sadang nyo mangubak tu, Yusuf lah dipakai, dikaluaan di pinjaro Yusuf ko, dipakai jo baju koko buatan Ampek Angkek nan rancak tu. Kain no nan aluih tu. Urang no ganteng, bapakaian rancak, malinteh no di muko ibu-ibu tu. Tu nampak di ibu-ibu tu. Kuko curito Quran mah, Bu, ambo bacoan ayatnyo yo. Falamma ra'ainahu, maka tatkala mata mereka memandang kegantengan wajah Yusuf, Akbarnahu. Gadang angok ibu-ibu tu. Ka-18 no, ndak surang no. Itu curito Quran, ndak curito den, ah. Ya kan? Akbarnahu. Gadang angoknyo. Ya kan? Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Ndak tasaik tu doh, Bu. Potong. Qatta'. Jadi, apak nan main tenis, kan ado sarawa apak sampai lutuik. Atu sarawa qatta' tu. Sarawa sakarek. Hurufnyo qaf, ta, ain, qatta'. Sarawa qatta'. Cuma di urang awak nyo ubah jadi o. Sarawa kotok. Dari bahaso Arab tu, Pak. Ndak bahaso awak asli tu doh. Malah bahaso Al-Qur-, ado ciek lai. Apak kalau lamo baselo ko, tu tagak. Kan ndak jalan darah. Tu tengkak kaki, banyak kapiradan kaki den. Yo. Kecek apak bahaso Minang tu. Indak, bahaso Arab. Urang Arab tu baselonyo sarupo awak ko tu tagak, ndak jalan darah ka bawah. Darah tu dam. Tertutup tu kafir. Iya kan? Bagaimana kaki, kecek kawannyo? Kafir dam. Tatutuik darah ka bawah. Hanyo jadi se jadi bahaso Agam di urang Agam ko. Ba kaki inyiak, kapir adan kaki den. Kafir dam jadi kapir adan. Ndak bahaso awak tu doh. Bahaso ado ciek lai. Ibu mambuek kopi untuak apak. Kan lah minun apak tu tu. Ah, cano, Bu, ndak ado nan ka dikulek, Bu. Kulek. Kecek ibu bahaso Minang tu. Tu iyo yo. Indak. Bahaso Arab tu. Ketika jadi kata kerja, akala, ya'kulu, kul, makanlah. Ma'kul, isim maf'ul. Artinya, makanan kecil, ma'kulat. Ya kan? Ah, dijadian bahaso Minang urang awak, kulek. Makanan kecil, kok manggatok kacang tu jin lah. Ya kan? Macam kacang marandang atau ma'kulat tu. Ya, jadi kulek. Hanyo jadi lo bahaso Indonesia tu. Kan banyak restoran-restoran kini anak-anak muda pakai lampu tarang-tarang. Kuliner. Ha, jadi bahaso Indonesia lo lah, kuliner. Artinyo makanan ke, ado bakwan sinan, ado sala lauak, ado rakik udang. Ndak manganyang nah, tapi nan jaleh awak mangulek. Ah, mangulek tu se bahaso Arab. Mangulek. Nah. Lai taraso sakik di ibu-ibu nan putuih tangan tadi? Indak. Mangecek jo nyo nan lai lai. Ma haza basyaran, iyo manusia sagagah gogoh. Bitu jo mah. Tangannyo tu itu dah. Ndak buah-buahan lai doh, ndak taraso sakik. Bara gagah Yusuf tu. Ma haza basyaran illa malakun karim. Ko ndak manusia ko doh, nan sagagah ko. Ko pasti malaikat. Hanyo ingekan dek Ibu Zulekha lai. Bu, ibu alun sampai 5 minik mancaliak Yusuf. Putuih jari ibu sakarek, ndak tahu ibu. Bara kusuaknyo ibu tu, terpesonanyo ibu mancaliak bantuaknyo. Muncuang ibu mangango, angok ibu gadang, tangan ibu putuih, pi ndak tahu ibu. Ah, baru mancaliak ka tangan, baru taraso sakik. Ambo 10 tahun tiok ari siang malam sarumah ditupang lantai nan di bawah, dilingkuang dindiang ampek sagi, diatok-atok nan sabanyak. Sarumah kami. Kecek ibu di lua batambah-tambah. Kami sakadar bakanian atinyo, Indak batapuak sabalah tangan, si Usui ko kanai ati lo ka den, aden kanai ati lo ka ino. Ibu mampagunjiang den di lua macam-macam, tapi ibu lah den agiah maaf. Ya kan? Ndak salah ibu lai doh, lah den maafan, tapi bisuak jan dibuek jo co iko lai, ndak. Hanyo agiah betadin ciek surang. Dek Siti Zulekha, pulang lah lai ubek tangan putuih tu, cek. Disambuangan ndak bisa tu doh lai, cek. Itu akibat nan kanai tu awak nan tukang fitnah tu. Ya kan? Jadi jangan difitnah-fitnah. Walaupun kita ndak suka dengan partainya, ndak suka dengan orangnya, jangan, biasalah nyo jalan sarupo aia mailia, awak jalan lah. Tarangi lampu awak. Siang banda awak supayo aia lancar, tapi jan dimasuakan sarok ka banda urang. Ah, berpolitiklah dengan sehat. Bisa kito liek dalam surek An-Nur dan surek Yusuf. Ndak ado ambo mangaji sapanjang ko, ko doh, Bu. Ndak ado. Kalau tibo di video, bisa ampek videonyo ko. Nyo buek dek urang YouTube tu, nyo bagi ampek carito ko. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, kalau ado nan salah, nan ambo sampaikan tadi, dari ujuang sampai ka pangka, ambo minta maaf ka apak-apak, ibu-ibu, yo. Ambo doaan anak kamanakan ambo nan jadi caleg tapiliah. Baniaiklah karano Allah, tapiliah nanti, perjuangkan nasib urang di daerah pamilihan awak. Ado urang tapiliah ko, Pak, lalu ka sinan nyo tutuik pintu otonyo. Ndak mau mancaliak kalua. Nah, ini orang akan hancur yang seperti ini. Ya kan? Pak Gubernur lah bara tahun jadi gubernur ko. Alun salasai daerah pamilihan nan nyo kunjuangi. Di Pak Gubernur tu bajalan panjang tu, Pak. Lah tapiliah jadi gubernur, bakunjuang lo urang ko baliak. Sari, bakunjuang pulo. Jadi, ndak ringan jadi pejabat. Mudah-mudahan, biar ibu-ibu yang mencaleg, bapak-bapak, saya doakan menjadi calon jadi. Terpilih jadi anggota DPRD Agam, DPRD Sumatera Barat, kalau ado nan labiah tinggi skopnyo, DPR RI. Saya doakan. Tapi bermainlah menurut agama kita, jangan seperti orang-orang munafik. Salah ka Allah, ambo minta maaf. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Salah ka manusia, minta maaf. Jadi, agiah maaf ambo tu, ah. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpahi lo. Ya kan? Bapantun ambo buliah ciek. Dima jalan ka Taluak, sabalah ka sinan Padang Lua, Bukik Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Alah ambo lapeh jo maaf, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, bakirok lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Tu bahaso lamo jo tu. Bahasonyo lah dipersilakan ibu pulang. Ya kan? Bahaso lamonyo baki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.